Itu namanya nenek-nenek lagi ngerumpi dah tuh, kebiasaan banget tiap hari ngerumpi. Ah, udah bener dah. Ah, ngapain ngerumpi mulut? Hah? Dah. Ngomongin minyak lah, Bang. Ngomongin kita bukan ngomongin orang. Ngomongin siapa itu? Minyak. Bagaimana nih harga minyak? Buset dah. Turunin dong, turunin. Nah, kalau masalah harga minyak mah tenang-tenang aja. Bagaimana mau tenang? Duit 50.000. 50.000 cuma minyak doang. Pak, majuan dikit kameranya, Pak. Jangan kedengeran. Ya, lagi kali aja orang atasan pada dengar. Minyak mahal. Nah, betul. Itu yang paling diharapin sama masyarakat. Oh, kenain semua, Pok, nih, Pok. Kita lagi Kalau ada syuting. Demo, gua pasti mau. Gua bawa tutup panci. Lah, lah kalau panci. Lah, laki jangan di lah, ya, ya, Masalah laki mah gampang, Nih Bang. Begini nih nenek-nenek lu ajak syuting. Ember. Atu-atu po ngomongnya. Atu-atu. Lah, saya kapan ngomongnya? Lah, po kalau demo mah ya demo jangan sendiri, ajak laki. Lah, ngapain ajak laki? Bawa demo mah. Tete, sinian biar kelihatan langsung kamera. Ajak laki. Kalau demo mah mendingan perempuan, orang laki malah justru takut. Lah, takut ngapa dia, po? Lah, takut diserbu perempuan. Lah, Ini minyak mahal. Malamnya kan bisa ditaikin. Eh, ini ngomong-ngomong kemarin di sirkuit ada pawang hujan. Nah. Lah, kita panggilin po pawang minyak, Nah, dia turun. itu baru. Iya, dia turun. Cocok. Lah, Biar murah. Lah itu Pak Rete lewat Pak Rete kali aja lewat denger. ngomel. Kali aja denger dia tuh. Iya, denger Ingat dia. dia turun Pak Rete. Oh, itu jadi ngomong-ngomong itu Bang Keliling tadi lewat kemarin ngutangin empol apa kagak? Udah nawarin, udah nawarin. Lah, emang apa? Udah nawarin. Lah, haram. Lah. Lah, apa duit, Po? Lah, kalau duitnya memang kagak haram. Ah. Terus yang haram apanya? Apa yang haram, Po? Lagi ngajak syuting jangan cengir aja. Lah, ngomong. Ah, ilah lo susah emang udah. Ah, terus. Bulan puasa. Pok, ya, begini aja, Pok. Pok mah tenang-tenang aja. Ya. Kalau saya jadi anggota DPR, saya turunin. Ke celana bini saya. Eh, boro-boro jadi bang itu dia kita ingat sama kita ya. Iya. Kan kalau udah jadi mah lupa, Bang. Atasan boro-boro dari pertama kita pilih si A, si B, si C. Tahu-tahu udah jadi. Prek. Ya, begini nih kalau ngomong-ngomong sama orang pinggiran mah nih. Kerjanya ngungkit mulu. Lah, emang ngungkit mulu kerjanya. Wah, kalau udah milih mah milih aja. Ya, dengerin saya nih ya, Ko ya. Milih-milih aja. Mau dia inget sama kita syukur. Enggak, ya udah biarin aja. Mama kebangetan, tapi kebangetan Bang Kijay. Eh, Pok, kalau banyak duit mah kerja, usaha. Nah, udah karena lagi begini bagaimana dia mau usaha? Usaha. Bisa. Dagang sepi. Lah, nyolong-nyolong sendal gitu. Ajaran kagak bener ini ya. Pejabat. Lah, emang salah. Nggak cocok lah jadi badan, nggak cocok jadi pejabat lah kalau kayak gini. Ya, ngajarin kagak Jadi bener. Sini yang ngomong biar kelihatan kamera. Ya cocoknya jadi penjamret. Lah, lumayan deh kok kita yang masuk YouTube. Lah, kalian ditonton se-Indonesia. Kok jadi artis, kok jadi artis, kok jadi artis, kok jadi artis. Kok jadi tukang sapu. Dah, emangnya? Udah kagak enakin dia. Mata buset dah. Oh, ngomong-ngomong saya mau nyari pawang minyak dulu ya. Ya. Kok mah tenang-tenangnya jajan-jajan aja. Mari. Yang bayar mah tenang-tenang aja. Ada dah pokoknya. Jadi yang bayar, ya. Ya, saya pergi dulu ya. Jadi pawang hujan. Eh, pawang hujan, pawang minyak. Ya, Assalamualaikum.